nakabip. Ay, talaga naman. Ito pa sa tomate ha. Rice beef ne. Tapos, inom ka ng gamot mo, anak. Para very good si mama, ha? Para very good sa mama. Anak. Ano na, anak ko? Ay, very good ni mama. Very good. Very good ni mama. Very good. Okay, ha, anak. Baka kumabarit siya nito, ha. Teka lang, ito malaki na lang. Ay, baka makita. Ba yan? Yan. Hay. Ay, uri ko ni mama. Uy, si anak. Ay, very good. Nainom ng gamot. Very good yan. Very good. Magaling na ang anak na yan. Very good ni mama. Ay, oo. Very good. Ay, very good talaga yan. Very good. Uri ko. Uri ko ni mama. Uli ko ni mama yan. Maguhang na ha. Guhang na ha. So, giwaguhang ne. Anak, guhang na ta. Guhang na.